Abijisho biri batume mundi tenchi gambi Obundi mukampabora Kechita kumanya nanye chimanye Nkabata yaire Nebo kwisinjiro Nabugana emwishi farida Konka farida kachimaraho Nkamara musyanzi nyabo wasi Ate nasiba neja raba pechi kusinari So muzari hativi wese nitangira program Sabalala Michael tumwachire muziki wa mwami izoberi na basakutwara a beach comedy aha Katete beach ninja wano reba setup ti aburijo so erizoba twenda turebe ba comedians mariachi ka China tuneona bangoma nunji troupe aba ebizina ebye inzarwa ningashi traditional dance abeshongo surprise artists kokora beno bareba so chikuriwe guma TV West program Sabalala reka tutandike tuti Michael tumwachire muziki wa mwami twatandika simbure za stage Abantu bineza nawo. Here we celebrate Western Uganda music tukwe. Abema tukwe. Wano ku. Abamu VIP burise. Aniko toti. Abema. Aniko toti. Kijana magara tile magitile sengeke. Vile una wanja waste to get down. Mami you my phone vibrate and get down. Hey, get down. Get down. Get down. Get down. Feel it when I wind your waist to get down. And me on my phone vibrate and get down. Get down. Get down. Get down. Level. Super cool.
nicaye ku cyavu n'imikoma ngarutse imbere yawe nzanywe no kugushima ngarutse imbere yawe nzanywe no kugushima ndebye imirimo myinshi umaze kunkorera ngarutse imbere yawe nzanywe no kugushima abo yagiriye neza mufashe kwishima ngarutse imbere yawe nzanywe no kugushima abo yakuye ku cyavu mufashe kwishima ngarutse imbere yawe nzanywe no kugushima abo yacunguye bose mufashe kwishima ngarutse imbere yawe nzanywe no kugushima kuko iyo utanze amahoro ntawe utera amahane kandi iyo wakinguye ntawe ubasha gukinga ngarutse imbere yawe nzanywe no kugushima mu gihe cy'umwijima wambereye urumuri mu gihe cy'amarira urayahanagura mu gihe cy'ibibazo umbera igisubizo program Sabalala Michael twakire mukuru wa mwami ni watch queen kandi ninjya wabasa kureba traditional dance ngashe bizina ngashe byeshongore wanareba abantu kwa ishongore ikinyarwanda hamwe n'abambeshongora byeshongore abasini batubina ikuri bereka twengereyo binabeshongore cyiko takarika ijukangu mariachi omwana inas size twari bakubuko na China amona people kagoa boy nibabitine Elizoba aha beach comedy hano ya aha comedy kwenda ngoreke akawo akariyo mu ba comedian kibango abo guteka akasente n'aba Uganda baragiye tungire tuba ya Uganda barazi aho yo no turebera eshange Michael mwashire muziko wa mwami reka tuyongereyo roll mwana adijena Ibangana sababu chikubena Kenesina abo bakilana Chine chibozina sikabakilana Kezi ya iya Kezi chikanje kukundodosha Kezi ya iya So promise you never let go Oh na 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 Yeah Oh yeah yeah Shogandra mawanya mutenda nizire nechisingomya Kizauna tere maringwa Chisha mtutu chaga mniyongu kuitababa mawanyizire Chigoko na muyaga kabunu bimumba Ona nana Kezia rasta chance Kezia iya Kanje kundotosha Kezi ya You a promise you never let go Sure Sabalala ne kuchibwaho Uganda Waraji the spirit that binds us.
Sabalala ne kuchibwaho Uganda Waragi. Uganda Waragi, the spirit that binds us. What you talking about tonight, Nemo? Supernova. Big girl, yo girl, come here With me. Nothing ain't done. Yo girl, Anika Boto. Back away. Turn up. Turn up the vibe, yo. People from the city, I see you one time. You know, get it time. Higher. About the music from Mankole. To China. it's a time in the big bang. Got that being dead. Back on. Amazina niña se gamani na msia wata bwana. Indru papa taga kama se namse kukisha onge mbarani. Eshaba sigazini. Nara msia muka Kenya ne kuisitama. Ati WhatsApp nyao kwenye nation. Otafisi shema petera tuzaman. Tuzanya kato chamani kiyatu. Na weta tinka kureka hinkoreba kupa enfuka. Ahabu goma waba jani doni shaga. Selecta jiku tempola. Omuika gugo muikana. Hashtag it's your boys on fire. Kuzala wa meja kwa mpaka mapesa kanga funde che. Tanya mwiza hata kunda kanga fumba che. Hata mwiza kona hira mtapinga minga pinga che. Nasa kula vitenge joko kwa Hadigai nyendo chi. Anaye ne mbuzi za mwenda. This for me, guys, it's sweet. Come up. This is sweet. Kuzini na mazina gari na gano. Up to now, young Mavans. In a chito chinde chimire Kampala na chone chirango kanchira byo. No man Kampala bampangisa antu. Compares the question gora abeso ngozo muchure. Baba batwire mutarugwa morungwire. Compares the question gora musente zone ziba kuseba no siga. Purire chizubu na burana gwerwa na ronde chokora chabura na janto wai. Sente namagara kansigaze amagara kunkatu bakira munonga ekirangwe kini nyonyo weberango utarizara umwana ukambatiza boy umwana izira TV West nguyabura tumba kweto at boy sono atata boy kandi nyoko at mama boy atunondo muntu kogo murondo nicho kimwana kuzara umwana ukamweta izina ryawe mama kazara umwana yamweta Maria nawe ni Maria umusigazi kwizire naenda kupanga omushi yatuma umusigazi atiroko gendo nyetere Maria umusigazi we yatwara mama kiza tumusigazi kabaje kunonyonda nondondera ki umusigazi akekanga atananimba buza mwine frige zo kutera mahuri ona aro frige kutera mahuri mazima garanga bakaba tujangwizi na revindi samuka mawario konkiyo beno kimango muri imbara abagiga bona bina mazina mabi Come see me, free me now, free me. Hoping with them boys. Prison, come see me. Pull up. Let's go, you ready? Hey, come put a better hole. Hey, Kubiba Okateza, Cham baby, baby car. Emma we, tam, hey, come put a better hole. Baby. And one drop DJ say you were kashana kakasheshe Morichira Katete busheshe Nizo bandirenzie Nene iwe Kama quality Mureba na kwa toka sikonda I wonder
Mumpotizi tafere mukafunda Ura se Mburire munakatembo Ovanyo tiba kutware yo kakondo Se Umuhare wa matia Kandube Umondo mnite bulia se Wanashwara za sharia Mukunda kamaria Shitama kutevisto Se Ejinembozi yebara Ukujichenga nichenda katara Akushobore kukware chibanda Hurra! The girl them love me, love me, love me. The girl them squeeze me, squeeze me, squeeze me. The car. Oje no tirango mwana. Pull up. I feel it. Girl, I read it. Oh, mama, tima pante. Kubani wawenka. 1, 2, let's go. Oh, mokondori. They me baby gambo tibi marak shobora. Ama kulu let me sing say. Iwechimori. Aha, naba kule konti. Aha, naba mare cheba gambe. Kubani wabeka. 1, 2, let's go. I feel it. I'm a major girl. Wama motima pante. Kubani wabeka. 1, let's go. Oh, Mukunda, hey, say, let me baby come, but you be mad at Shobora. Hey, cancel the harmony. Oh, Mukunda, I didn't do it. Let me baby come, but you be mad at Shobora. Hey, you were thinking him hard. Hey, thinking come on. Hey, and a kuma I were my only one. Yeah, she will put it. She you smile. One more to be narrated. How could they have to say? How could they have to say? Oh, what do we know? How could they have to say? How could they have to say? Oh, Kawala Kato, Katona Tono, I know you know the Kazigo Manjo. Kawala Kato, Katona Tono, I know you know the Kazigo Manjo. Kakukurde kankalewo polisi wepakanewo zeko kakulide nyingi kankasareko obuwalo obuna kuwekozanyo obadeshi kansizana nziku ngoyabye kawala kato katonotono ayina oluyimbo nakazigo mumanyo kawala kato katonotono ayina oluyimbo nakazigo mumanyo Amurongera TV West program Sabalala kutuwa kugira ngo turi aha beach comedy tune amoto mbaranguzi na new amarura bine hit 2022 mwine hit zinga kunda bishongo twine bingi munonga ne Edi Kigere wa mureba
buli ekirijo wandeba yajiyingira wandeba wamukunda nayanga so Amot future ya comedy no jireba nkahi akubantu manyangu niwe pioneer wa comedy mu Uganda. Comedy now are surviving like for 25 years now. Atacha yongera mu kuba amanyi nnyo. Tugenda kubanga tuongeramu ebirungo ebirala. Mpolamba kubanga fe bakaswangu wao fe twatandika comedy mu Uganda since 97. Adakati akyaliwo ba artists mutanso bala abana abato abalina talent katugenda kuongeramu ata amanyi. Tuwetate comedy omulala abana abalago Muni wa Marura ndaba mu music and comedy. That's why we call it the new Amarura production. Era twakoze ne studio ngaba Amarura twakoze studio yaffe. Ebimma twabijja Germany byakabi. Byaddala era mujja kuzira kyokuba tugironchinga very soon. Bajje abagala okukola ennyimba bajje Kampala banoonya Amarura weri studio zaabwe weziri. N'ennyimba bagambe ti omwana w'embalala bwajje Kampala atunoonyeeko tulina studio. Amena soko je. Buda akulera atya. Kapapali. Baganda balugera nti akami akatono kanyomera mtala wa mugga. Togamba nange nsobola okukwata. Akina na muhoro ni kuchire kiniga. Iwe Amarura family ni njano bareba so crew yona yajireta tekiriwo. Ate wali chiwani chi. Oli fiti kwate ngumiyo. Yechimu. Leka kusibura tujenjereyo na comedy tukineyo mariachi hamwe n'abandi yo kikuru kuma TV West program Sabalala Michael tumwachire mwiji kwa mwami. Leka tuyenjereyo na comedy. All right. Comedy wajiribote. Comedy mazima yatambura kurungi nibanyeta hope na nandi aho mwagamba tugenda na beat mazima bintu byatambura kurungi. Ogogo ni bodyguard ninga. Nyoni ni ka bodyguard ogo. Ya kwejura abasabara zinbaho leka tugaruke aha stage twase kwenjera na comedy. Turi a beach comedy. Yishukangwa okutekamo akasente naba Uganda waraje tunjire echo kunywa cha Uganda waraji ahori yo no rebera program Sabalala. Wale mama Muzamiru, wale mama Shafiki, wale mama Karimu. Amanya aganyumira mugaba Silamu. Wale mama Karimu, wale mama Shamimu, wale mama Nanibu. Neteka mwaba Katuliki. Wale mama Charles. Wale mama Peter. Natala kalabika ng'omunyakolo omusiraamu. Sanga ko omunyakolo omusiraamu kubanga lyemmazi swagonga bagamba ajina tukunda sikirabangako. Nkoze research nga njasama sulyangako ajina tukunda sulyangako ajicho muwendo sulyangako ajati asimwe tebaliyo. Lolo Umando atina kwano omusoga ninde kama wanga gonna abanyakole nalimbagana ne muine ekizibu eki temuli bayayi ne mulafu temuva mu kigambo omunyakole mubera mulavu nga akutunulira alinga kolimira ala wontu alomuki omusoga simu yayi omusoga ne bwagenda mu katale nakulembere na fisa balance nusu bibiri anzu kusana nga baba ebitano byo nabinkwasa okiwulira ne bano bannabu Kenya agenda mu katale na fisa nusu bitano nomugamba balance ali wanyongeddemu nezange simusobola. Ekyekya kigenda okuntwaza abanyakole kyale ekintu ekikusevinga abanyakole mbagala nnyo abakyala teri munyakole mukyala gw'owasa n'akumenya mu kulabirira ekisooka abanyakole mbagalako ekintu eki mwambalenga teziri simple mwambala fulaati gumubbiri teri munyakole ayambala kakondo bawanvu asobola okuggwa okiwulira ekyokubiri abanyakole basala kaati 15 kyekibanjagaza walawala w'omunyakole asibye yumani taliiwo basevingi yetulira bulungi mu saluni navayo ng'omutwe gulinga pasi y'amanda 10 years naye abaganda agenda nagamba njagala kusiba nviiri naloka gamba njagala emitwalo 2 nagenda n'atula ne babimusiba ne biyiika onajja nga alinga ow'amagye nga tomulaba abulidde muli bwati Gasiya bulolo omukuba kiso malafuwa biviiri yenna tudde muli alinga ekidyeri kyokwa omunyakole n'omunyalonda asala kakati najjanga mbako nga kafesi kalungi nyogera n'ogoberera omwana omuganda asibye bulungi nnyo akaviiri ka bbeeyi kagenda kayika ka blondi ka brown n'ogamba obali beautiful n'ojjanga oyayana baby agenda okukyuka ng'alinga alimu omuguwa ningamba busibasobola Gasiya bulolo kwe kusalawo n'engenda ekamuli kalakata omusoga Echebe abasajja tebagala kunabanga nange mwendi abasajja tetunaaba
abasajja we don't like bathing. I'm telling you ogenda mu atega wewe abasajja abagaga katosanga omugaga nga nanyini wano nanyini Katete beach katakala kunaaba ninga mugaga ninga yazimba amagaga milioni ebi natukogenda okunaaba nga amazzi agateka ya agashawa nasembera gana akava waggulu kasitaga nyola ligaya ngadde mabega alinga ayina abayekera ye yagateekamu okiwulira tebagala kunaaba n'omulungi gwemanya obulungi bwongo tumidde mu kaddaali n'obuteefu bw'olina mu mutima gwo kuve no mu musaayi obona enjesongola buzima nemuhimbisa ebalerugaba agatemani gange olitinde kinema wibedidai ebirunzi ahibyatandikira reka nkusibura ha program ya Sabalala Michael tumwakire muziki wa mwami nkomuhereza wawe kandi abokutekamu akasente n'aba Uganda waragiwe kikuru waguma wareba zabashaha ishatu n'ekicweka urwa mukaga tego TV yawe rebe program Sabalala tugenda kwisyaho ebirunzi abeshongozi ahiba kubamba chakara abantu ahiba kubamba chakara nkerizo bako abasakureba okutwa kwisyaho aba beach comedy mariachi hamwe na amoto mbaranguzi kachana Paul hamwe n'abandi beshongozi okutwa bakuretera aha kamera n'abanyine hose sendiyamwatsi kandi na producer wanje Sekabira otebirwe na Josh ari kutegekanisa ebishane reka nkusirangire nti we bari kuba umurebi w'umurinzi Sabalala yabane kuchibwaho Uganda Waraji. Uganda Waraji, the spirit that binds us.